Chini Tiprasa Takokte Bukurok no koy dino ang video kaisa no khawnek viral ang tongmani abo ang bo hojom malia ke chini Tiprasa Bangalore team rok ni je chini ang phai Dinesh hamani kok nang 100% ang support khay bono abo gi ang bini video nai nei ang tong malia aborok je Chini Bubagra no tola khiklai oba hike announce khaimani oba belai kyang chajaglia do bonobo chung respect khaib kintu bini respect ni value kun phan krikha tabuk chung bono respect ni value kun phano rei bo malia boni thani bo krikha je bo omahai ke tola khiklai Chini Bubagra no kok sama bagai ang kuno politics ni borogya ang kuno political khaine borogya ang kaisa Hyderabad to NGO group chalok tongne borok ang tabuk chongchawi ke chungbo bini video no nai bini je prochar khaimani announce khaimani bo tam saka borok to belai kheno je kok paine nangya bukhubai je saiman mani bo bebang saka ke obono nainei chung belai khe chini bukhao dukhunangkha tai chap chajaglia ke chini Bangalore team song je ang phaiung Dinesh joto kisu saikhenarka ke bini support to chung 100% ang to 100% ke taite sanamu sungo raja no kap maya kapna surungya chengra se kabu ke chengra kabu bolte no bo makhenang chajaglia boke bufur soi kabi phunu kasa boke bufur nijini dofani bagi kap kha bufur tam saka ang to tabuk sak ponjo bo dofani bagi kuno kaham lama samana khus khnaya ko chung do thingno boto kaisa BJP ni president ng tongo ke bo jespano sanai ni bini dusman karina bagi jespano saka khaike abo chin Dinesh bo saikenar ka norok nukona abo bang support khe 100% bini je gana sugui yapa khrobui je encourage khai tongnai rok borok le makkhaina omurkho ekdom bekup जानवर कोनु फान बाबिया कोनु फान वान संमायार आ bororok abona ang sana musungo Chini Bubagra tongnese chung tabuk jotono sisa ma hengei agini saipano chung achai phaipurun chingpano tabo ang taibo saisung proud feeling ang tabuk saisung no proud feeling barbar masau अनेक आं tongthokjak joto Tiprasano salaioi kintu boma ke tola khiklai je kok samani o mar kheno belai kheno chaya bini je gana tongnai rok je yafa khorop tongnai rok je khonanai rok sobche number 1 omurkho borok borok ekdom bekup Kyabano Chini Takoro Bukhorok no tai sanamu sungo ang to Chini Dinesh ni support 100% asino hambai taibo khnawan hainai 2023 ni pore bomting lai hambai asingko